seo? Tá ulféist faoi mo laba. Caithfí mé dul I bhula. Cowrie-lum le the hill. Cowrie-lum. On é go Alice atá ann. Alice, cad atá ag tarlú an seo? Tá ulféist uafása faoi mo laba. No bí búrtha, Alice. Alice, níl ulféistena ann. Níl ann ach de hawliacht. Ní chreideann tú mé féach faoi an laba. Ulféist, tá sé in am don bhricfasta. Woo, sin intas. Huh? Déad fá reinte ágáil dún. Se ach lí bhuaoine fásta chun cabhar aáil. Níl, déan fa dé féin, tá is agat, cuirmis níos mó bia Beidir go nimíonn sé an sin? Ceart go leor déan bhí mé rud éigean le hithe. Yummy! 1, 2. Wow! Tá an bia críochnathe. Oh, godas, Ali! Seo an plan, chuirm an bia agus gabhfaí tú an ulféist. Ceart go leor tá mé ré. Thultá an bia imethe. Anis, bemid áil gan bhfuil. Iba, tá sé fós an seo. Oi, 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 oi. Níl aon duine an seo, Beidir go bhfuil sé lán agus dimí sé? Tá sé an seo céad féin géad tuair dom an scúb sin. Alice, stop anis, níl aon duine ann. Cowrie-lum, Ava. Fan go fóil, Alice. Dí an ulféist an scúb. Tá níos scanratha fós anis. Rusta, Eva. Sin é, ulféist, go leor I bhulach faoi an laba. Gabhfaí mé thu. Ulféist? Ní arís. Alice Cowrie-lum. Hey! Tá sé anláidir agus tá a chrúna ulmhóra ní féidir linn é a thorú comhéasca sin. Tá sé chun é a álanis. A hain, a dó, a trí. A hain, a dó, a trí. Cé atá ann, Ava? Céin fá a bhfuil tú ag irí buile a chuirt stom? Cad atá á dhéanamh agat an seo? Dads bí cuaramach tá ulféistena ann. Níl aon ulféistena ann ba mise bhí ann. Cad faoi an bia, cé a dé an bia go léir agus an scúp folúis? Ba mise bhí ann, bhí mé ag sucrú an laba, bhí mé ró ocra, ní rá mé an ann cur gcuine. Casa amach go bhecam rudaí. Bia is aga mé, Alice. Báistí, cuimhní nach bhfuil aon ulféistena ann, déantar na charachtar seo go léir in or gceann. Mar sin tá na ulféistena I mo cheann banamach iad. Níl aon ulféistena ann ar chur a bith, déanann or gceann iad chun scanra a chur orin. Ach tá ulféist do bháin ann a bhfuil fíor. Céin cinál ulféist? An ticlóir sin agus inis tá sé chun tú a thuchas. A ghuiine, féach na dinosaur sóhí seo. Treis. Woo, féach an trek seo. Is féidir le sína, brú agus béic a dhéanamh.
A ghuine, tá smuoinmh spriúil agam le haid turganamh, teir agus ban tríal aslam. Is é an turganamh seo ná na bréagán a líana le hisce agus féchans cad a thorlíonn nuair a chuirmid an umarcha isce isteach. Anis tá sé fullmh mar sin cuirfamid an piabán istí. Nuair a líanann muid bréagán rubber le hisce, an níos mó isce a hain isteach is mó brú a thógann sé. Agus brúin an tuisce go láidir ar bhallaí na bréagán. Ná déan an turganamh seo ach le duine fásta. Níla is agam cén nóméid a phléascaí sé, tá sé chomh mór. Ho, is tresol mhór é seo. Agus bhilúchaireachtar gurm, tháinig mo bhréagán chun beatha, níor cheap mé é seo ar chuirbe, caithfí mé ri. Tastíonn áitiúim le dul a bhullach. Is é an teach beag seo an áit fuirfa le dul a bhullach. Whoa, tá na dinosaur seo ag gléach chun iad a hapú. Pyroraptor, Gigantosaurus, Velociraptor echo. Woo, Cóisínach. Nuair a haringíonn tú nó a bhrún tú bréagán rubber, aithríonn sé cruth mar tá sé leisteach. Cófianúir. Téimis amach agus déanaimis roinnt turgnamh a ghuine. Bhí ré dino anis tám chun tú a líana le hisce. Okay. Ná déan an turgnamh seo ach le duine fásta. Tá or mréagán cosúil le balún. An níos mó isce a ghirtin muid isteach, is mó a híanann sé an rubber. Oma, déanaimis dul I bhullach. Déanfid dul I bhullach an sin. Is é Carnotaurus ceann de na dinosaur is fearlam, agus cé acu is fear leat. Wú Cóisínach. Cuidiann sína linn tuiscint a all ar conas a ibrion líochróidí bréagán agus bandí rubber. Rowney mé a trí de na dinosaur is fearlam, imríimiis lo las muoi. Ná déan an turgnamh seo ach le duine fásta. Sínan an rubber có tapa. Anis caithimid fannacht. Ó ní ha dumpí mo bréagán ina bhathach. Caithfí mé ri. Ó, tá tú an seo freisin an féidir lumport a ghlacha. Cínsa turga tapa. Is féidir le hover leisteach sína agus an sin dul ar ais go dtí a chruthbunna. Dlí an sínta I mun gníomh. An níos mó a haringíonn tú orthú nó a líanann tú iad, is mó a híanann siad ach a bháin suas go teorann. Má haringíonn tú róáda, is féidir leis brise nó fiú pléisca. Téimis amach anis agus déanaimis an turgnamh rólíonta anis. Is é cusmór an turgnamh rólíonta isce ná féchans cad a tharlíonn den ábhar sínach nuair a chuirmid níos mó agus níos mó isce leis. Bráhnómid conas a leithníonn an bréagán, conas a hain brú isteach, agus cad a tharlíonn nuair nach féidir leis an bréagán sína níos mó. Cuidiann sé seo linn fálam faoi leistachas, brú, agus teorannacha ábhar. Agus déirí sé ina dinosaur mór. Seo é Velociraptor Charlie, Tredge agus Spinosaurus. Níor cheap mé go darlóg sé seo. Ri. Tá
an turgnamh seo imethe I bhfad róda. Seo é Spinosaurus. Faoi dhearra, déala mé uathu, ba chóir dom dul abhaile anois. Tar isteach. Féach mo dinosaur. A hain, a dó, a trí. Tá sé in am tú a líana le hiisce. Féach a bhulg. Cófiúnúir. Is dóilm gur bé sin a thuireann. Ó Níl, tá mo bhréagán ag éirí mór. An bhaca tú cad a thorla? Seo é Mosasaurus. Tá siad cóscan rúil. A ghuine, cad ba cheartún a dhéanamh le nar dinosaur anois? Him ó tá is agam, caifimid ar slaat dríochta a aimsiú. Chun na dinosaur go léire athrú ar sin am réagán. Ceart golóir déanamis é a aimsiú go taba. Níl sé an seo. Níl sé an seo ach irid. Beidir go bhfuil sé hús an sin? Níl sé ann. Cá bhfuil an slaat dríochta seo? A ghuine, fuair mé é guigi áh mór tám chun mo dinosaur a athrú ar sin am réagán. Alv mór urt. Seo é Tyrannosaurus Rex agus Velociraptor Blue. Is dinosaur fiolatacha iad burt. Tá fiach le géire agus crúba acu chun a gcuid bia a go bháil. Tá siad burt ón teaghlach céine dinosaur ar a dugtar Theropods. Burlam urt. Féach Paraptor Giganosaurus Velociraptor a chu. Ó, mó. Is fiolatóirí iad na trí dinosaur, tá fiach le géire agus crúba acu. Ó, go ré, go ré. Seo é Carnotaurus agus Tredge, agus Velociraptor Blue. Am dul arás. Seo iad Velociraptor Harley, Tredge agus Spinosaurus. Féach ar a gcuid dahanana ar ráiste dearg agus glas. Caithfí mé a bheith cuaramach. Bhí scileanna cuachtacha seilga acu go léir. Bhí siad tapa agus cliste. Déanamis na dinosaur seo a athrú ar sin am réagán. Blue féach seo é Mosasaurus. Blue seo é an Dilophosaurus agus Velociraptor. Tá sé in aimtú a athrú arás. A ghuine, bhailiomar na dinosaur go léir. Tá sé seo I bhfad níos sriúla ná éilú ó dinosaur ulmhóra. Inniu, ála miamar gur féidir leis an óliacht fiú na rudaí is crackáilte a bhíú ó bhréagán ag fás go dinosaur ulmhóra. Agus troiríonn fisrucht chuig fiúnachtainna iontacha. Tá sin fíor Stefe. Inniu, dála mé conas a ibrion dlí na sína trí é a eáil I mun gníomh. Tá sé ansprí rudaí nua a álam agus tú ag immert.
Fáilte chuig ma óstán capsúl. Seo é do dheochar chuig siomra Spiderman. Seo, ghlach é. Thank you. Crimish or mash culata arin. Oh, ná haber é. Oh, ná haber é. Cafi mé mo chapéisi a aimsú. Siomra Batman. Ho, cáhfuil mé? Ho, mo chapéis bhui. I'm she an knap a ceart chun éilúla de chapéis. Carrot galore. Ho, Milshawn. Sha, Banamish Trial as an gnapa seo. Ho, Balloon, yay. Bhí an sprí ann ach fós capi mé an knapa ceart a aimsú go mo chapéis. Banamish Trial as an gown seo. Cafi mé an knapa dearnach a bhrúanish. Oh, Sha? Curmish mo chapéisi ella irash. Siomra Lilo agus Stick. Mo chapéis gurm. Chun éilú cafi tú tríú ba aimsú agus na tascanna go léir a chríochnú. Carrot galore, Dánamish Europe na hivacha sin a aimsú. Fech, tá óbhain, Dánamish dul, fuair mé é. Conas a éirim sús an seo? Sha, fuair mé an óv, ceann amháin ella. Seo ceann ella. Dánamish na hivacha a oscailt. Dain léim suúta agus béic óhanna, díra cosú le stit, ceart galore óha. Éini, mini, miniú gau tíagar leis an lair, Dánamish an ceann seo a oscailt. Dain seasamh superhero stit agus béic, hábháil mé lila. Ceart galore, hábháil mé lila. Cafi mé a bheith ciúin. Dain gora agus sláuní sias, tá an capéis stit glatsa inis. Ceart galore, támid ré. Tá sé in am mo friú capéis a thuirt arás. Siomra Barbie. Mo chapéis bándearg, seo í. Ná bhí ag cuine le do hill. Curbia an lanamh mátá tú ag irí éilú. Ceart galore. Am chun breakfast na Barbie a dhéanamh. Suckin Dewan, Suckin Dewan. Daintha. Oh, cad atá mí hart, seo, glach reints toasta. Cad mar geall ó blasta. Oh Neil, ná bí a cuine, tá tú chun éva bhúiseacht ó tastíon budéal lena bhua. Cad mar geall reints bhaine, seo. Anish dera, filamish mo chapéis. An céad ceann ella.
Siomra Spiderman. O, mo chapsiol jarg. Ew, dawan ala. Conelu coffee to an Siomra of Lana de Grace on Dewan Allah. Ew, carrot galore. Tasimish egober. Shin Ivadnis Far, Danamish Ruddy of Rustu. Toan Glana Dainta. Erzera is Phaedra Lum Machapshila all Irash. O ni ha, ni fire sha damer, ca will she? Damer? Ca will to, un will to un sha. O shahu, tararai, tamish. Tree keen ella fogha. Siomra Kurumi. Machapshil is on salum. Kadesha? Conelu coffee to an figure more Kurumi a faint soul. O, carrot galore. Tasimish. Am the Kurumi Bonjerg. Sheelam gur airy lum gahinda. Oh, ni ha. Coffee may ris sula nushian stefi. Slán. Siomra Bluey Fiant Slot Driak the Salin August Brish and Driak Conelu. Carrot galore. Braham Rodagan, Coffee Gerbesha and Slap, O Sha, Ta Shud Dirach Avi Uam. O Sha, Dibrishe. Siomra Minecraft. Machapshil glass. Oh, ni ha, ta an torlor leva. Kadayanam, Conelu coffee to fall ray lesson liva. ho carrot galore. Coffee may pyoko da imshu. U kofra. Bajer gamilk pyoko down. Ta she shinuam. Sha, pyokods agam. Ni Ibrian Shesha, ta rud agan ella uam. Furfa. Sha, agus shin mara ayan tu ray leshan lada. Anish is Phaedra Lum Machapshil a all Irash. Erzera, forme Machabini Galer Irash Quigma Ostan. Sheelam go out druk rumloads agam arir. Rashi ko fear. Yeah, misha freshen. Sha, misha freshen. Is misha freshen. Sha, agus misha freshen. Kadata igesht agat? On Irid Shin Dersha. An irid shin dersha. In you, found a moment, Kunis Korov Gadzidze. A hain, a doe, a tree, a caher, a cooing, a shay, a shacht, a hook.
a ní. Dech. Iver a hain. A hain, yay. Excellent. Oh, yes. Hey, yay. Iver a dough. Knappy Simula. What? Huh. Oh, yeah, okay. What? Oops. No way. Oh, a yewel. Dinosaur. Came clay, huh? Iver a tree. Woo, blasta. Excellent. Fantastic! Great! Woo-hoo-hoo! Wow! A hain, a doe, a tree. Oroshta. Neil. Bejer Gurman. Niha. Bejer Kiwi. Bani me trial askach kiaunafu. Vishe shin gama. Fantastic. Ba e on count zernoch on count is fire. Shomra blasta. Iver a cather. Woo, a cather schlaunon. A hain. A doe. A tree. A cather. Vishe shin fuinul. Iver a kuig. Balloon ishka. A kuig. A hain, a doe, a tree, a cather, a kuig. Wow. Excellent! Oh, yes! Let's go! Yeah! Let's go! For my death. Is Brawlum Balloon Ishka? Oh, yes! Wiver a shay. Takuma spriul ershin. Wow! Fantastic. A hain, a doe, a tree, a cather, a kuig, a shay. Tosimish lesh an gown sho. Mohin she kusula popper. Whoa! Eileen ta Urbiragen. Wow. Woo!
Minicraft Picafu. Marshmallow. Wow! Is letrasay. Eileen tá fulca glóharhagan. Is féidirlum rud anmhór a wohu. Wow! Woo is masque. Lullaby. Tá ganamh agan. Wow! No way! Fantastic! Simpla dimpla. Tá sé bhréagán agan. Bhí sé sin iontach ach tá mo lámha salach ba chóir dom dul agus iad aní. Iver a shot. A hain, a doe, a tree, a cahar, a cuig, a shay, a shot. A shot. Woo. Fantastic! Awesome! Kada toshti. Aha! Aha! Let's go! Wow! Woo, feich sho. Is a Spiderman a. Awesome! Wow! Woohoo! On Katshin, Iver a tree. Woohoo! Great! Superman, oh, Batman. Iver a cahar. Woohoo! Let's go! Harley Ewan, Iver a cuig. A tree, a doe, a hain, te. Woohoo! Shin, a Batman. Yeah! Woohoo! Gecko. Fantastic! Wow! Tashe Shin Gama. Iver a hooked. Ooh. A hain, a doe, a tree, a cahar, a cuig, a shay, a shacht, a hooked. A hooked, a nish janamish willa fi hurum eran mlas. Anin. Sheelam gur kno coco e. Let's go! Is Kinsa gur ul e sha. Yeah! Mom. Shacklord. Yes! Freyhon Gurm. Mim Abrog. Ho no Bader Arashta. Great! Kade on Blast Sha. Is Suit Haloon A Sha. Yes! Sheelam gur Mango E. Blasta. Vishe Sha an Blasta. Aksok Jacker. Oh, yeah, okay. Iverny. An Arid Shin Busky. Oh, yes! A hain. A doe. A tree. A cahar. A cuig. A shay. A shacht. A hooked. A name. Neil Nisho. Oh, yeah, okay. Nisho. Huh. Nisho. Wow!
rud aigen. No way. Woo. Oh, yes! Fui Yera, Doris Iver de. Simul, Kadata Aganon Show, Zainamish Shekal Air. Fantastic. Excuse me? Slima, Ahain. Adol. A tree. Coltrum. A caher. A cruig. Woo, fech air show. A shay. No way. Shin a shaft. Kadava in a year show. Aha. Is Slimma Korkra A. Iver a hooked. Oh, Isha. Woo. Iver a knee. No way. Dech. A horda turn show. Hole. Tashe go Holland. Excellent. Awesome. Vishe Shin Ko Sasul. Dia Rich, in Utah Dushlon Agan, Comet Contrial of Whites as an Mia own a cartoon. Kate was a dollar and shale, Is Misha Schnachta Vaughn, maar is Fualum Schnachta Vaughn. Agus is Misha, Bool Boil if we Hurum Kame, Minion. What? Neil is Misha Homer own a Simpsons. Neil is Tussa Minion. Agus Tussa, Is Misha and Grink. no Havere, Fangafoil. Michelangelo. O Kane cartoon, Ninja Turtla. O Sha, Gahintach. On Vecantuna Hivracha Shin Hal. Agus ta cartoon cave here than a Hivracha. Dynamish Trial as a Mia own a cartoon. Bawalam Tussu. Bawatlam Tussu. Fan, Rialacha Erdus, Torfi Gach Dinna Rodal than a Miasa o Nod Decade, Carrot Galore, Tussimish. Carrot Galore, Tussimish. Raunim Iver a Caher. Raunim Iver a Hook. Agus Raunim Iver a Shades Egg. Oh, sail ruined in the batty. Derech me an gate Chuidzawan, ag fanat leis on Vies. Is a Chrek A. Cada Captain to a Vai Own, Ager Salacher. Ta a Isagam, Frankie, Chunik me Frankie Aun. Frankie Sha, Frankie Roaster. is a Bunny Leshon Garede. Simpsons, Kunas a Deity Shave, Ta Una Valshe in a Donut. Donut, Donut. Dynamish or Meili.
Támid an seo ceanna féin. Tusa dúis. Sha, tusa dúis. Ó bheo. Bhí is agam. Is matlam bulla an bhí madra. Okay. Sha, fech féin. An féidir leat. Ó ups. Tá sé cosú le mán. Féin ó damianach. Fuair mé duine éigen chun an bia seo a bhlaise ní domsa. Is Luke an math leat cínta. Is lumsa anish Cad bhfuil tú ag sú leis. Frankie. Cad é sin? Cod. Ní acha mé é sin sa scanán. Ó, cad é sin. Is anra súla caithfí tú a ól. All. Níl a Maria, níl a haid níachán de láva Excuse me? Caithfí tú a ól is anra ól Ishka la liamoid. Tá is aga, tá sé cosú le lach ar vidish le catcha. Cad Tá sé millish ach le ketchup. le catchup, céin fá? Is fruitlum catcha. Tá sé ginta, agus is mo cheal An bhfuil tú ré? Wow! Kanzi kadosh. Candy cadáis an bhfuil is agad chunas a úsáid. Ní mór dún siúcra a chorán. Sha, ach gan an umarcha is tí. Salor. An seo díreach. Okay. Yes, yes. Sha, sílam go bhfuil sé sin golóir. Ó, candy cadáis go fír. Woo. Anish Jane Iraq Quinny Erdeg Erie. Tom Zaintha, Sheelam. Tá, cinsa. Dare I pour caramel over the cotton candy? Cad ella, dainty mé iirecht. Cóblasta, Ach anis na rátálacha. tusa dúis. Tugam rátál amháin dó seo, mar tá sé seo cho donna. Agus ceann amháin mar ní féidir leat a ithe. Cad faoi tusa? Nod. Nílas ceart golóir. Curvy mé hart nócha puinte. Ó, nócha, tá sé sin an umarcha. Dog mé dec puinte. Féidir go bhaid mé rud éigen níos plasta. Sha, ceart golóir, bog famid gotí an céad bhálta eile. Ceart golóir, an céad bhálta eile. Ráníim iver a seacht. Cuaig domsa. Agus fihis a hain dumsa. Oh, Coco. Rún díomhar coco, níla is agam tacos ó Mexico. That's what I thought you said. Téimish. Ó Óstán Transilvania, bhaid sé rud éigen scan rúil. Sílam go mbeidh sé glóthach. Chunnig mé go bhfuil péisteanna glóthach agus máma ann. Níor éich mé an scanán seo. Chuid de bhí sinach, Sheelam. Sha, ceart golóir téimish, tá pláta agam an seo. Bí Mexico, an maith leat Mexico. Cad é sin? Ó, tá cuma cho fiúnúir sin. Spiasrí. Sha, sin ag díreach. Cad é sin? Níla is agam, déimhí mé iirecht an deoch seo dús, tá bolla spísrí an deoch seo. Sha, is Spáine le canéal sílam gur bunán canéal iad, mar tá a lán canéal an seo. Sílam gur rud éigen dénta as téis rud bácáilta, ceart golóir, déanamish iirecht an bunán. Is lumsa anis Cuiríní agus ó ulmhór ó riamh nílam chun a ithe. A caithfí tú. Nílam. Caithfí tú. Tá brón a caithfí tú. Is féidir lom cluán ithe. Ceart golóir, ban tríal as na cluháin. An bhfuil siad go maith.
Sha, ach ní féidirlum a hallú conas is féidirlum an óg aisteach seo a ithe. Caithfí tú iirecht a dhéanamh air. Zain iirecht air? Tá. Ceart go leor, zain ní mé iirecht air. Yuck. Téimiis. Conas atá sé. No way. Blas cosúla ó fear, ach tá sé cosúla glóha. An bhechan tú? Tá. The devil lizard. The devil lizard fingers. I ask for spleens and blankets. Excuse me? Céin fá go bhfuil sé códurcha níl. Aistrímis go maria inis. Tá mé críoch na leis. Tá. Is lumsa anis é. Díreach bí a sínach, ríis agus ivacha gná, ivacha sicín bonúsacha. Look, you get porridge. And it's happy to see you. Tá an tág mar is féidir lom batí a úsáid. Bagún. Dinis tú break dún, hey, Hey! ní féidir leat na batí a úsáid an mealach ceart. Tá bagún có blasta. An féidirlum a haspáns dit conas na batí a úsáid. EA. Agus an óv. Caithfí tú iirecht a dhéanamh. Bhí sé có blasta. Ráta é seo, ceart go leor. Béidir nócha sa cuaig. Nócha is a cuaig? Nócha is a cruig. Tá sé blasta agus níomh ustra sé. Is brálum chluchán, mar sin céad don na chluchán agus nád don rud eile sin. A caithfí tú an pláta umláin a rátáil. Ba an pláta umláin idir céad agus nád, mar sin tá sé a cuaig déag. Ceart go leor, bhí sé sin có blasta agus tá na bunán có má. Is é mar rátáil don bhíos seo ná nócha is a trí mion. Hey! Hey, tá hart ar a cuaig déag míos eile agan fós. Rátíim an bhíos seo le nócha sa 3 pointe, tá sé seo blasta. Ráníim iver a ní déag. Iver hains ag domsa. Ránim iver a hain. Ceart go leor, feiceimiis. Iver a ní déag, tá mé có cuirithe. Monsters Incorporation. Ceart go leor a ghad téimiis. Spongebob. Burgerí éisc. Burger éisc nó hot dog. Chluchán? Is cards alone na cluichán. Cartoon is féidir lo a gcuirte a ithe. Excuse me? Sneachta bháin. Is tusa atá ann. Ní éigem ar an scanán seo riamh, mar sin níla is agam cad is féidir a bheith ann. Ceart go leor, tusú. Súla dáta. Is mála mé, ceart go leor an ceann láir. Mar sin is uachtar é. Uachtar millish. No, don't worry. It's Is lemon. lumsa an sealanis. Oscail é. Tá sé fuair agus tá sé. Burger crabs. Burger crabs. Burger ómór ó mahia. Delicious and mouth-watering Krabby Patty. Níos siúbhaná de cheann. Leis an puirtán. Wow! Ó a Maria féach. Ha! Cad a bhaistí, bátí puirtán agus inniún agus trátaí agus táis brúí é. Ban tríal as cos. Galma leiscéal a úsal puirtán. Tá mo bhéal mór. Tá a. Ní druch rud é, ach tá sé fuair mar tá sé ó híos isce. Tá ma cealanis. Card. Ula. Caramel. Is a. Caramel. Caramel, úla caramel. Norira. Is fualum caramel. Gehiantach. Fan nóméid hí sé nibethe. Cad a thuirlói a Maria ní. Potna Niongora. Na rátálacha go léir domsa níos ag uachtar róta níl ann ach It's uachtar. lemon. Tugam seasca is a 5 pointe don bhíos seo. Tá sé seascas a cuaig punk a cuaig pointe. Tugam nád punk a cuaig mar tá sé fuair.
Mahal, Fekinish, KV Twinsa. Major Finis a tree than Count Show Maris Fulum Ula La Caramo, Marshin, Poshe Finis a tree. On Kate Valda Ella. Hamish, Raunim Iverdech. A Kaherdeg Dumsa. agus a ní dumsa. A hain, a doe, a tree. Conas a déití sé seo a bheith in déanta? Piga shot is pidja e. Conas a déití sé seo a bheith in déanta agus mo cheall agus seo Gravity Falls. Sílam go mai sé tá is agad an pidja show. Pidja as kishta agus kishta as pidja. Cake flavored pizza, pizza flavored cake, and one more treat. An bus baby. Carrot galore Tamish. Oh, fair show. Tá mé cócurtha cad é sin an féidir leat é a dhéanamh ar dús? Is a carrot galore. Tada. Excuse me? Cod before duma iha. Stucky. Stucky ní ha is stucky fear iad. Ó ní ha is bia grána é. Coffee to a shina iha. Van trial as a Maria cad é sin? Oh, ta is agad. Is BA shut the Lani la broccoli. Okay. Hey? Agus tá mo cheall. Oscar A. Sílam gur rud blasta é. Wow! Cad é sin? Cards. Bula ma. Bula anwa a watlam trial a haint as. Tá súlag an bhfuil sé blasta. Braham mar fráta millish. Prata. Tá sé ag pléisce i mo bhéal. Éist an gluisin tú é? Cod ní féidirlum a eáil. Cadatá á dhéanamh agam. Cadatá á dhéanamh agam an seo. A greenie, rinne shiv jarmid Pija atá ann. Hey! Mutant ní duine ní turtar is mutant an VA. Anish na pointy. Tá sé seo seachú sa cuaig pointa in nóíra. Ó se, seachtó is a cuaig. Is bralam pidja le puberón ach ní hawan cáis agus anlan trátaí ach tá sé chomá. Damsa, ceathracha pointe atá agam air. Ceathracha a céin fá? Se, rómhilis dumsa, agus féach ar an práiseach seo is mar gheall ar an bhís seo. Beidir nád pointa mar geall air. Cad faoi cruthach an bhís seo? Carrot galore á pointa. Go raibh maith agat, mama as gá pointe go raibh míle maith agat. An céad bhálta eile. An céad bhálta eile tá ochras ar an fós. An céad bhálta eile. An féidir lang roundú ar dús? Cínta, Fithe a 15. agus is é mo iver sé. Agus is é ratatouille. Scooby-Doo, Bia Madra, ní a ríis. Banana. Ceart galore, tá ar dús. Lig dom a bheith ar dús, don céad uair ba watlam a bheith ar dús an bhfuil tú ré? Tá. Níl mé ré, cad é sin? A double triple decker sardine and marshmallow fudge sandwich. Wow! Ceathra or the shore. Blasta an féidir láit reint beaga reint. Níl is lumsa é. Is mission nish. Níl is é seo maoináis. Sú talú
foináis nó anlan cáise. Mar tá cardsa agus cardsa cáise ann. Cad é sin? Anlan cáise. Anlan cáise agus tá sé go maith. Is a. Now taste this. Whole different thing, right? No. Neil. Ouch. Ouch. Cad é sin peel guacamole le avocado. Avocado tá sé go deas fad. Go maith? Se déanamis na rátálacha. Tuairfí mé chuige is a 7 pointe don bhíos seo. Is malam avocado feadh chuige féin géad. A chuann an rud seo 7 pointe leis, mar sin chuige sa 7. Cuireann hart chuige pointe, céin fá tá sé ladránach, tá sé blasta, ach tá sé ladránach, níl ann ach ceapara is bia bonúsach rialta é. Sílam Beidir Updó mar tá blasan tú talún choláidir, mar sin ní féidir lom aon dubnach a bhuthú. Téimis ai ceart go leor cad atá ai. An céad bhálta eile. Rauníim. Rauníim. Rauníim a dó. A tríd éig. A dóhéig. Tásúil agam gur dumplings a bheith ann. Ála agus an bhast. Luca. Iadális pasta é? Pasta effint. Tásúil agam le pasta. Cad é sin? Cad é sin? An bhfuil sé millis níl spíosrach? Níla is agam cad é seo. Blasta nó nach bhfuil? Ní blasta. Táimid ag bara earth. An féidir lom oscailt an ish? Níl mo heall ó pasta. Excuse me? An géadgóil sios tá sé glas. Se tá sé go thomlán glas. Céin fáil bhfuil an pasta seo glas. Trí an anlan seo. Anlan? Se déan iirecht pasta a ithe freisin. Ní aithníim céin anlan é, tá sé thar a bheith spíosrach. Ní féidir lom a tuiscint cad atá á ithe agam. Rinne del pesto. Ceart go leor mar heall. Ní cosú le rud maithe. Céin bula atá air? Cosú le cáis. Cosú le cáis? Ó, có blasta. Blasta in áíra? Tá is agam cad é seo ach rinne méid dearmid ar an aim. An bhfuil tú réig an é seo a rátáil. Se, tugam ceathracha is a 6 pointe don bhíos seo. Go maith ach ní go maith. Se, go díreach mar sin. Agus is é mo rátáil 10 pointe. 10 pointe atá agam. Céin fáil? An umar go bia ar bhealach glas agus pasta é is má le gach duine pasta. Maria, céin scór thugam tú dó? Níla is agam cad é seo. Bia sínach ó seaachánach. Fós cúig. Hopefully ar aig go bhálta eile. An ceann déarnach. Se, an ceann déarnach é. An blas déarnach. Rowning River a tree. A hocht déag. A shot zéig dumsa. Gan rawa. Gan rawa. Téimiis. Níl rawa agam, téimiis. Ceart go leor, ceart go leor. Ceart go leor. Agus is é mo chartú ná. Is é trolls. Is é mo cartoon cars. No way. Dúshlán dúin. Hey, awami, mami. Coffee tú féchans ar an scanon seo ar dús. Is é cars, seo é lightning wound. Ach is é an scanon cars. Cars. Is é an scanon ná. Madagascar. Ligdom é a dhéanamh ar dús. Sopra. Bola ma. Bola anmhar mar mai sé blasta Ronnie May. Quinta. Okay. Oh, níl an seo ach air. Uir, brathníonn sé cosú le cór. Ba wathlum a bheith anish. Whoa. Báthí feamanne, rud éigean Madagascar.
Agus a bhí sé? Anwa. An math leat é. In Norira? Seaweed! On a stick! Seaweed! On a stick! Zero cosú le banna. Ceart galore ma hal. Rud aigen tuair ceatha an seo. Tuair ceatha. Lullapop Olvor ceapam gur bheith rina miasa é. Ná lick é is lumsa é. Trí dó hain. Blas ma. Isa. Ná déin dermid listáil len organéil. Fan, cad mar geall ar na puintí? Ó sea, ceapam go mai 8 pointe ag an bhís seo. 8 pointe. Beidir go dóirfin seachtó is a hain pointe do mo bhíos. Cad mar geall ar Ola. Ola ar mór an joke seo. Ban tríal as a ríis. Is Ola é, dúirt maker Ola é. Bhí sé sin blasta. Ola blasta. Sin blasta, tugam céad pointe don bhís seo, rina miasa. Céad do mo lullapop Olvor. Seo é an ceann is fearlam, agus seo an ceann is lú is fearlam. Cad faoi tusa. Seo é an ceann is fearlam, agus seo an ceann is lú a hatnín lum. Níl mé ó feargach sin, in Norira, an ceann is massa, an ceann seo, roinnt pasta glas aiste, agus an ceann is fear ar nóí mo rawa lullapop Olvor.